Ua Pasuma family te tele tu le tulu ni vai ngale fiafi e toi folofa ma whātalofa tu sa mole tu pele o le tato manai o le manava o ngā ruenga ia wale whauino tūtu ma whaiva o lo whenga iai ma no le soi fuamuia ma lo fo i le taua tai tūtu ma whaiva o nei aso ma lo fo i le seu i tūte ma ngā ruenga sa whenga iai ia le lofa malanga leo le tuan wheon tato toi au lia mai le nei fiafi i lona wha maoni ma lona le lei sili si yese o le tato wha malo le wanga ia tuilunga o le tato manai o le manava o ngā ruenga ia malo le au auna le nei aso malo le tautua le nei aso malo whai o le whaiba malo fo i le tautua aina malo le tautua no malo fo i le au auna i le tua malona whina ngalo ia le tua niso tato wa tunu leo wanga ia tuina ota malawa le fiafi ia whai ma lia lo sa wa ile sawa whatula maina e mai spoi o lo sa ma le mu ia e te taunuu le manuia iai le whautauta ia e whafoi e fo ilanga ia tuina ota malawa le nivaenga o le fiafi e le whai fo i ona ua le wha manatu masani al tato manai o le manava o ngā ruenga ia se tautua nalo saunga le mua meso lo se fua maloloina ia tautono ni fiafi o sa e kuka toina ia ko lom tua ia wale manava ngā renga tono ainga tono nu ia mai se fo i o so se company ia ila to umalava na usu le taiao ia malo e lava se mele uma e fo se mele fapena una aga le lei mai ile e fa maoni lava le tua e le whaafiti o ia te tātou pe a whai tātou te ono sai. E whatalofa toila ia malu si o tātou a te no, whea lava se vai panolo e whaafonga mai ai, ma nole ngalue, ma nole au auna, ia ma nole tautua te no, whatalofa atu i bōma pa angal tātou Global Kingdom TV, ia whaamanuia tele le tua i lo ma futa mai o le tātou manai, o le manava o ngā luenga, naua sila mai lungo le tātou polokalame, o le tusi a mosa male au tū, o le whaamanatu mo i tātou ni vaenga o le fiafi, o lo sau pea le toa sao le tua, au ni ngalo ia te oe, e te ata nei, ai te tangi tai au, e te oli nei, ai te whaanoa noa i se oli e whaawau, e a whai tātou te le salamo whamaoni, pe on tātou whaasoe le aso nafi, e lautua mea uma i lea lofa, o lea lofa,
o le fusi lea o mea uma a whai tātou te tau tala i ngana a toa ma angelu e le aiso tātou alofa ia ona vea leo i tātou masu me palo tangi ai o le alofa e lau tua lea i mea uma pei ona alofa mai o le tua ia te tātou mauai le avanoa i lana wha o le tanga ia wha soa atu, tufa atu le alofa leo le tua o ia alofa i nai tātou ia maawani ngalo salamo loa manua mauare loa amen ia la le tua whaptai atu ia ilis faltua ia tala lelei ia mo le tātou por kalame wa al whaotanga whaptai tele atu fo i le whawhengainga ia tito mo le tapo inga ia leo o toi taliwa tu fo inga luenga o lo whenga ia i lewa inga le fiafi ia manuia tele le whaiwina o tuita mawhaiwa le fiafi ia lava se tafol ke lopero e whaafonga mai ai ia a mata whaatasi male atua whaahiu whaatasi male atua e manuia ai mea uma le waenga ia tu fo i whale whainga luenga le fiafi ia tautua nama o e whaisau tatalo ia whaisau whaafitai le atua ia leo o tātou mapu mai tiutu mawhaiwa le nei aso ia le li o te fia whaitau ina le whai upu le swima le wha ia e taula ia i tātou taulanga min le tātou manai o le manava o ngā ruenga ia o whaatapena mai hoi tātou taulanga fiafi songa le whawhengainga ia fiu whawhilo ia tō tātou ainga leua pale pa au mai lungo le tātou Paul Kalame Natasha Moe tu whawhtain mafuta mai ia le tofine po le whatua ia Valasi Junior ma le tātou au nanga i Papakura po le tātou whale o loa Samoa Pacific Island style flavor ia o le tātou whale o loa nao lo mau ai sa tau mafa Samoa tau tua mo oi Samoa le tunu pele lua suma le tasi so le wa ngalo ia tia ule ia ai o lo i tonu lava o le taulanga whaatau o Papakura numera lua suma le tasi ia o lo mau ai le tātou Pacifica Island flavor so se tau mafa Samoa i te thina ngalo iai ia o lo tautua mai ai le tātou Kalesia Victory Shout for Jesus Ministry ia e ala le tautua mlaunanga songa le whawhengainga ia seo malo ia o le Kalesia wa le tautua ina o e Samoa le atunu pele ia te tala le tu lai ono le tai au se ia pa ia le tu le afalvalu le fiafi ia ngai lo iai ia whai o na mia stau singo le lea fiafi whawhila atoi whalitoa ia Florence ia po le masiofu foi o le whawhengainga ia nanai whawhtai leo mafuta mai leo au na le tua marona masiofu ia whamanuia foi le tua le whawina tutu mawhaiva le lea fiafi te alofa te lea tu mo oe le usua au auna male whale tua ia a o le whaipu na suma le whao le tātou tusi lea e fia whaitawina ia o na whaiwina leo le tātou Paul Kalame se whaasoa se whaamanatu mo i tātou ina ia tātou manatua o lo sau pea le toa sao le tua ia tātou sala mō whamaoni ia o tau sa ili le lelei ai leo le leanga ina ia ola i o tau o na iai lea ia te o tau o le li o le tua au e pei o na tau whai mai ai mai whai pa suma lima i o tau ino i le leanga ai loto atu i le lelei mai o tau whaatu mau le whaamasinonga i le whaitotoa a tonu e lofa le li i le tua au i eua tutoi i ia Josefa o le mea leo lo whaapea mai ai le li i le tua au o le li i lava e pā le lawa itu i ala umalava la tau te whaapea ane i ala tele uma awei la tau te walau foi i le ngalua i whanua ia le whaanonoa ma ewa i loa pese au alo whai ia tangi tuki la tau amene e pā foi le lawa itu i tau vine uma a wau te ui atu ia te oe o lo feta lai mai iai ova amen ole wha manatu lea le apostolo
po o le perfecta po o le tangata o le atua ngai alu e avel fe au le nuku o le atua so leo lo anga i mai to sa o le atua wa sala mo e Amen talofa jay ma lo so fo mo ye to lo so ona au mai lea mo tātou lea fiafi, wha soa wha lea nganga mo tātou. Au ane ingalo ia te oelo uso li tala le lei. Le a ingo le wha tua tua. O lo o a ngai mai le to o sao le tua. Ameni. O le apopua inga ia Israelu po le nuu na tau tō ai le tua. Ia latou sala mō ma le wha maoni. Mea le alanga o le tangatau a mosa le a ingo Israelu e. Yo tau whaalongolongo mai le nei upu. O te sauni atu ia te o tau. O le pese au a lofa i lava. Ameni. Au au pa le tau pou o Israel. E le toi tu lai. O ta atia o ia i lona lau ele. Ameni. A fe meltala tu spa ia le ai se na te whaatula ina. Au au a feta lai mai ai. Yehova o au. Lea lii, lea tua au. Ameni. Ia lea tua. Whemela i o le whamalosi ma le whamanatu mo i tātou. I au tau sa ili lelelei, ai leo leleanga. Ina ia olai o tau, ona iai le ia te o tau o lea lii, lea tua au. Whaipuna suma wha. Ameni. Teiloa, tele i o tangata e pa u ma fano atu le whaafanoga e whaamavau. E pa ua le loto i tū. E pa ua le lo salamo. Amen. Ia ai ua ngalo ia tātou Samoa. Ia le whaitau o Samoa e pa u se popouli ia tūlai. Pa u le toa tūlai se toa. Tātou pa u whaaleanganga. Ia tātou toi tutu whaaleanganga. Ranga le whai mai. Ua pa u le tau pou o Israelu. E le toi tūlai. O ta atia o ia lona lau ele. Ele ai se na te toi whaatula ina o ia. Le anga leo feta lai mai ai. Le li o Yehova. Ameni. Ni ia le. A o tangata e sala mō wha maoni luma o le atua. Ma malama o lo o ngai mai le to o sao le atua. E loa la toi tu. E loa sala mō. Amen. Fa feo na salamo, fe mai iau tau sa ili atu ia Yehova. Tau te ola ai. Iau tau wala au atu ia Yehova. Tau te saunga le muai. Amen. E ia tangata ua. Sa ili isi mea, maisi mea, maisi mea. Peo le upol perfecta. Aua tau te sa ili. Ia peteli. Aua le tau te sa ili kirikala, aua fo i le ui atu o tau i persepa. Ai au tau sa ili atu ia Yehova. Tau te ola ai. Ai sea, leanga i uvale peteli. E ta fea kirikala. E faa umatia lau ele o persepa. Ai au tau sa ili atu ia Yehova. Tau te ola ai. Ameni. I ia le li. Leanga le faa masinonga le tua e peio le afi. Amen. E ilo ala le auro lungo le afia. Me ia le ali. E ke o kako pepese. Ai umangi. E faa umatia i ta tau i le afi. E ilo ale auro lungo le afi. E ilo ala le auro lungo le afi. O le tangata i sa ili ya Yehova. O le tangata i lo sala mo i luma o le atua. O le tangata i na te tali tonu a toa o loa ngai mai toa sao le tua. Ameni, tātou te ata nei ai tangi tai au. Tātou te oli nei ai whaanoa noa tai au. Ma tangi mai o tātou a ngangai se oli. Pe a whai tātou te le salamo. Ameni. E se le ata mai o le tua, e se le poto o le tua fe mea. E matua ta whea kilikala. E matuai u vale peteli. E faa umatia foi peresepa. Le a inga o Israelu e. Ia o tau sa ili atu ia Yehova. Tau te olai. Amen.
e leo se fe auto e whaamanatu mo tātou, le atali i ma le awhawhine o le atua, o le tangata wholafola, o le auna le atua, amene, o le whanau filifilia le atua, ia tātou sa ili atu ia Iova tātou te olai. Amene, awane yo o i tātou i le afi, le whawhanonga, le whaamasinonga le atua, le toa sā le atua, e wha umatia ai tātou, pe a whai tātou te le sala mō. Ia whatalo whatu to whini ia tema, Elder Leone alo tapu vai, sunga ia te tia, whaftail mafuta mai, ia sio tina ia ropeta pele masina, whaftail tele le mafuta mai sio tātou ainga. O lo sau pel to sao le tua, ai teilo e le popole, e le tangata e matau ia Iova. E le atu vale e le tangata e o lo sa, ili atu ia Iova. Amen. Au na ma le wha maoni, tau tua ma le wha maoni. Amen. Tasi ale le command, o le whaatonunga, o le polo a inga na au mai e ke wiso mo i tātou. I au tau atu e whainu umalawa maso. Amene. I au tau atu e papatiso atu ia i la tau. I le suafo le tamā. I le suafo Yesu ke wiso male anganga pa ia. O le tātou wala awina le na. O le tātou kōr le na. Mai a isaia a wina tua. Vea uma taulanga i lungo le whata whai taulanga. Tātou te sā ili atu ia Iova. Amene. Bi ia le atua. Whai mai i au tau sā ili lelelei ai leo leleanga. Ina ia ola ai o tau ona iai lea iate o tau o lea li i lea tua au e pei o nou tau whai mai ai. Amen. Vi ia le atua, o le atua le tātou te au nei o le atua e mea uma, o le atua e ao lana puli. O ana ngā luenga foa mana ngā luenga mamana. Leawa tātou manuia ai, leawa tātou sapa itali ai. Ameni. Whemeritala tuspa ia e le whinga tai le atua o le nate li ua le ata o le oti le tai au. O le nate wha pou liu lingia. Ao peisia i ua pou. Ameni, a o le foi, na te vala a wina le sua sami o le sami, ma le lingi foai lea, fo ngā ele, o ai, o Yehova o lona suafa, o le sili ese, o le na whaia mea umalava. Whamanuia le atua ia te oisa mo le atunu pele nei wainga o le fiafi, o le na te whaao o whaafo sei, le whaatafunanga i leua malosi, i leua whaamaua lunga, i leua whaafefeteina, i leua le loto a inga, amen. I leua le whaalongo i mātua, i leua le muli yala o le atua. Amen. Ai, a vatu e le atua i whea, i le whaatafunanga, i le whaamasinonga, i le afi e whaavavau, whaafatai jema, amu ia le tangata o le whai le tua mona whaatua tuanga. A wai pei o le la au wa toto i tafa ane o le vai tafe. Amen. Sa ili le lei. A whai e te le salamo wha maoni mo tātou le sa ili le lei. E whano i tātou i toa sao le tua, e whai mai i o tau sa ili lelelei a e leo leleanga, e olai o tau. O na iai lea iate o tau o Yehova lea tua au, e pei o na tau whai mai ai. Whai ngō fia ala lea la fua o umon whata oto e lea tua mo lona nuu, e mai sei tātou o nu ese, whai tātou ma wha manuianga. Sa ili lelelei. Au e te sa ili le leanga e whano ai tātou. Amen. Ni ia le atua. Mele whai muli, ia o tau ino i le leanga
ai loto atu i le lelei ma ia outou faatūmau le faamasinoga i le faitoto'a a tonu e alofa le ali'i le atua o au i ēu atotoi. Ameni. Mi ia le atua aua le tauemu. Ameni. Aua le loto le faamagalo. Aua le faamaualuga. Aua le faafefeitaina. Aua le loto faafetai. Mi ia le ali'i. Aua li tau mawhai e whaavaivaia se anganga ua vaivai, a vaivai, whaamalosi, amene, toi whaatu i lunga, aleluia, vi ia le atua ni vaenga le fiafi, ia wa umaro taimi, whaamanuia tele le atua sio tātou ainga, o loo a nga i mai le toa sao le atua. Pai au, salamo whaamaoni, ona le afaina le o tātou i le toa sao le tua o loo a ngai mai. O le atua o loo i lona a ao tau matau, lona a ao malosi, lona a ao whaivavenga, lona a ao whaola, e na te lavea ia te oe malou a inga. Pe a whai e te tai lo a inga i ala o le atua. Pe a whai e te tai lo a inga i le mea ua whaa. Polo kalame mai e le atua mo e malo a inga. Vi ia le ali. Vi ia le atua. Hallelujah. E se la mal mata ngo fie pe on feita wina le foi upu le suma le ono ma suma le fitu. Mal suma le va. Amen. Yanga e sila fia e le atua tatu wang sala wa matua tele. Mata toa mionga le anga wa matua tele lava. Aleluia. O lo tātou tau i masui, o lo tātou le loto wha mangalo, amene, o lo tātou manatu wha pito, o lo tātou wha sawa ye wa mi o tonu, amen. O lo tātou le alo lofa ye wa matitiwa, amen. Le ala whai mai e le a ingo i sarai lui, i nā wha longo mai a o tau, i le mea ua whetalai mai ai le anganga o le atua. Amen. Bi ia le atua. Pe mai tala tuspa ia a mosa ta watu ia Israelu o le nuu na o wosi whea ngai ngai. O le mea lea e whaalolongo ai. Lewa ia maua le poto. Amen. Wa a fai e maua e ia le poto ma whaalolongo i luma o le toa. E le o ia te ia le ami o le anga. E le o ia te ia le whaamasinonga le tua e pei o le afi. Amene. Ai a fai tātou te le whalolongo. Mai lo le whai upa suma le ono suma fitu suma le wale. O le mea leo lo whaapea o na whitalai mai ai o Yehova le atua o au. O le alii o le langi ma le larolangi. E pā le lau aitu le taimi o le toa sa o le atua. Amene, i ala te le uma. Hallelujah, i whanua uma. E o toai le whaanoa noa. Vi ia le li. E tau whaitangi tu i la tau. E o i tō vine uma. E o i ailea. Le toa sa o le atua. Le lau le ele. E whaamalaia ina e le atua. Amen. Me lola il whaipunga suma le walu. O lo whaapea na whetalai mai o le atua. Le li o au. Ta lofa i ate o tau e mana nao i le aso i owa. Amen. Sea e alo nao ngā i ate o tau. Nanga o le aso i owa o le aso pongi sa. O le aso i owa o le aso i le aise malama. Amen. O le aso e whaataunu uina ai polo kalamea le atua. E pei o na valo ia ma pero fita mai e le tuspa ia. Ia ma fola ina e ana au na i lea whata whaitaulanga, ma lea whata whaitaulanga a o loo wha ngongo tangi iao i le wha fonga a soos tangata. Wha longo i lau whaife au, wha longo i lau tai o le sui o le atua i le tōvine, ma le whata whaitaulanga, ma le whale o le atua o lo e tautua ma au na i le atua.
o ni fa ngongo tang yao ya te oi le nga o le taimi e yo o mai le to sao le tu awa ni fa manupo ia yo fanga oi le tangata o le tu le tangata fa tu le tangata I tali tonu I le tu a yo o mai le to sao le tu ai te pese le manuia te pese le oli wa e mauti noa o lo le langi lo tatou taui ia fa manuia tele le tu sa mo le tu pele o le aso fai mai e sola le lava I toa a ia vai se toa I sola le lava le aso Iova o le aso pongsa o le aso I le to yaise malama amen o le aso to fio mai ai Yesu o I o le faa masino sili to God be the glory forever and ever amen ma amen fatalo fatu to inga ya so alo mafuta mai fatai mafuta mai le ngati ko ile sunga fa fenga inga ya seve fatai mafuta mai pastor ya manisho tatu ai no le maua tule vai fa manuia tele le tua ono Yesu shalom shalom So te tuma waila mata uta watu ai mawai o to le mana be a fio I fole nganga e fai mamo limau Jerusalem mama yutaya umalava o Samaria e o tulu inga ole la lo langi fa evangelia le la lo langi aula to fa tasinea fea to ingunga ola ulau fai va fi wailoa iola to lunga o ngana ese walato tala mai ai ole nganga pa ia lena ufoa ina mai launga pese mulimau tala lele alofa fa ama onita talo o fainga taso nei taita ise tasi ina ia ilo fa aula tanga ole anganga pa ia ole a mio tonu umalava ai mawai o to le mana pe a fio I fole anganga e fai mamo limau Jerusalem mama yutaya umalava o Samaria e o tunu inga ole la no langi fa evangelia le la lo langi ai mawa o to le mana be a fio I fole anganga e fai mamo limau Jerusalem